Assam laga 5 kilometer phale te Sivasagar district aro Nagaland state border thaka jaga te night curfew shuru hoise sham 6 baji para loi kena phujur 6 baji tak. Additional District Magistrate Sivasagar Assam para janaise night curfew tu June 4 para shuru hoise aro 60 din nimite thakibo. Night curfew rakha laga karon tu precautionary measure hisab te kam kuri kena anti-social elements, extremists, unlawful kam khan chuli thaka ke rukhabo karne ase. Night curfew thaka nimite manu nohoile bi group aro gari te berai thaka sob bon ase. Hoile bi night curfew duty te kam kura magistrate, security personnel, army, CRPF, police aro civil official khan to eku restriction nai koi kena janaise. Assam laga 5 kilometer phale te Sivasagar district aro Nagaland state border thaka jaga te night curfew shuru hoise sham 6 baji para loi kena phujur 6 baji tak. Additional District Magistrate Sivasagar Assam para janaise night curfew tu June 4 para shuru hoise aro 60 din nimite thakibo. Night curfew rakha laga karon tu precautionary measure hisab te kam kuri kena anti-social elements, extremists, unlawful kam khan chuli thaka ke rukhabo karne ase. Night curfew thaka nimite manu nohoile bi group aro gari te berai thaka sob bon ase. Hoile bi night curfew duty te kam kura magistrate, security personnel, army, CRPF, police aro civil official khan to eku restriction nai koi kena janaise. Assam laga 5 kilometer phale te Sivasagar district aro Nagaland state border thaka jaga te night curfew shuru hoise sham 6 baji para loi kena phujur 6 baji tak. Additional District Magistrate Sivasagar Assam para janaise night curfew tu June 4 para shuru hoise aro 60 din nimite thakibo. Night curfew rakha laga karon tu precautionary measure hisab te kam kuri kena anti-social elements, extremists, unlawful kam khan chuli thaka ke rukhabo karne ase. Night curfew thaka nimite manu nohoile bi group aro gari te berai thaka sob bon ase. Hoile bi night curfew duty te kam kura magistrate, security personnel, army, CRPF, police aro civil official khan to eku restriction nai koi kena janaise. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.